labing pesos na danyos na irehistro sa nangyaring kasulo sa poblasyon Aroroy, Masbate. Pinagpunan kan kasulo padagos na pigi-imbestigaran. Yan ang tinutukan live ni Jessica Calinog. Jessica? Jessie, duwang civilian volunteers ang nagsapo nin minor injuries sa nangyaring kasulo sa Aroroy, Masbate. Nagabot man sa ikatulong alarma ang kasulo, kaya uminabot nin 12 oras bago ini madeklarar na fire out na. Sarong dakulang kasulo ang nagbungkara sa kasentrohan kan Aroroy, Masbate, pasado alauna nin hapon kasuudma. Sinabayan pa inikan mainit na panahon, kaya marikas na naglakop ang kalayo sa duwang magkataid na establishmento. Sa video na ini, madadangog ang makusog na pagsabog hali sa nasusulong edifisyo. Ang ibamang mga residente, nagdadalagan parayo sa kasulo, bitbitan sa indang mga gamit. Uminabot sa third alarm ang kasulo, kaya 5 fire stations man hali sa pagtaraid na banwaan ang nagtarabang para maapula ini. Alas 3:02 nin hapon kan ideklarar ining fire under control. Mantang 3:32 naman, kan dagos na ining mapalsok. Medyo may katagalan na yung building, and at the same time, yung content niya, mga flammable, pintura, kasi hardware ito. Kinakarkulong nasa 1,139,000 pesos subuot ang danyos sa haros nasa 766 square meters na apektadong mga establishmento. Alagad sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nangyari, tanganing makumpirmar ang pigikanan kaini asin ang kabilogang danyos na pigwalat kan kasulo. Either electrical wiring or kasi nakadikit yung kisame sa bubong, masyadong mainit kahapon, baka may isang doon, combustible material na nagliyab. Ano pa lang po yun, ma'am, assumption pa lang yan. Bago pa man Jessie mangyari ang kasulo, may nanotaran na subuot ang pirang mga residente sa lugar na nag-aaso duman sa atop kan nasulong establishmento. Pigpaara man da ini duman sa may sadiri kan tindahan, alagad huna gayod normal sa nadarakan init o kaya kung may nagluluto duman ta may mga nakaistar man kaya sa lugar. Pero malala na palan ang sitwasyon, kaya ang pagiromdom kan BFP sakali man na may mga nanotaran nakakaiba sa lugar, lalo na itong mga pupwedeng i-associate sa sulo o kalayo, tulos ining i-check asin maghagad na nin asistensya sa mga otoridad. Jessie? Jess, igwa ka bang impormasyon kung pampira na ining insidente ng kasulo dyan sa parte kan Masbate? Jessie, sigun sa BFP Aroroy, inisubuot ang pinakaenot na insidente nin kasulo duman sa indang lugar. Pigihiling nin dadigdi, tag-init na kaya posibleng natitrigger ang mga pupwedeng magkausa nin kasulo. Jessie? Jess, how about duman sa mga nagtatrabaho duman sa nasulong establishmento? Igwa ka bang information kung sa insinda temporalmente nga magtatrabaho? Jessie, sa ngunyan, piga-aram tapa iyan. Dito man kaya nakaulay itong may sadiri mismo ka itong mga establishmento. Sigun kaya duman sa BFP Aroroy, padagos pa ang pigigibon nindang investigasyon ngunyan, asin haros day paninda na nakakaulay nin tultol ang mga naapektuhan na mga establishmento. Jessie? Alright, Jos Mabalos, Jessica.